Salut, c'est Dantips, désolé pour ma voix, je viens juste de me réveiller. Aujourd'hui, on va parler de bruxisme. Qu'est-ce que c'est? Pourquoi on l'a? Et est-ce qu'on peut s'en débarrasser? Alors, qu'est-ce que c'est? Le bruxisme, ça va être quand nos dents elles vont se toucher, alors qu'on n'en a pas conscience. Quand on mange, c'est normal qu'elles se touchent. Mais si on est en train de ne rien faire, alors à ce moment-là, elles ne sont pas censées se toucher. On peut le retrouver sous différentes formes. Il y a le tapotement, le grincement, le balancement et le serrement. Techniquement, il y a plusieurs types de bruxisme. Il va y avoir le diurne, le nocturne. Alors le nocturne, du coup, c'est quand on va dormir. Le diurne, c'est quand on va être réveillé. Le primaire et le secondaire. Donc le primaire, c'est quand on n'a pas d'étiologie médicale. Donc rien ne fait qu'on devrait avoir du bruxisme. Le secondaire, lui, ça va être quand on a une étiologie médicale, comme une pathologie psychiatrique ou un dysfonctionnement neurologique. Et si on veut aller encore plus loin, du coup, il y a le bruxisme centré et excentré. Le centré, ça va être le serrement seulement, donc c'est juste tac. J'ai pas de bouche avec moi en ce moment, donc imaginez. Donc centré sans mouvement latéral, excentré avec mouvement latéral. En résumé, pourquoi on l'a? Il y a un consensus pour dire qu'il a un caractère plurifactoriel, c'est-à-dire qu'il associe des facteurs psychosociaux et physiopathologiques. Dans les facteurs psychosociaux, on va retrouver le stress et l'anxiété. Techniquement, la relation entre stress, anxiété et bruxisme n'est pas sûre à 100%, mais la plupart des gens s'accordent à dire qu'il y a une relation entre les deux, enfin entre les trois. Il y a 2-3 études qui tendent à dire qu'il y a des facteurs génétiques aussi, mais il n'y en a pas assez pour dire que ce soit vraiment une des causes du bruxisme. Bien sûr, il y a les facteurs neuropathiques, mais ça c'est plus pour le bruxisme secondaire. Et certains médicaments peuvent augmenter ou donner du bruxisme. Et maintenant, comment on réussit à le traiter? Alors de nos jours, il y a 4 grandes idées. Il y a les stratégies comportementales, les gouttières, ça vous avez sûrement dû en voir, ou des amis. Ça permet de protéger les dents quand elles se tapent, en gros. Les médicaments, certains médicaments peuvent augmenter le bruxisme, mais il y a aussi le contraire, il y en a qui peuvent le diminuer. Et depuis pas longtemps, il y a la stimulation électrique, mais il n'y a pas énormément d'études pour l'instant pour dire que ce soit la solution miracle. Une thérapie comportementale, qu'est-ce que c'est? Ça peut être de la psychothérapie. L'idée, ça serait de modifier un peu le comportement du patient pour qu'il réussisse à mieux gérer son stress et donc, du coup, moins serrer ses dents. Il y a la méditation, et ça permettrait de mieux comprendre son corps, mieux le visualiser et donc éviter de serrer ses dents inconsciemment. Parce qu'on aurait une prise de conscience de son corps et de son bien-être. L'hypnose, je connais pas grand chose en hypnose, donc je vais juste vous dire ce que j'ai pu lire. Elle a pu aider au succès du traitement de certaines parasomnies, mais on n'a pas d'études pour dire que l'hypnose c'est top pour le bruxisme. Et on a l'autosuggestion. L'idée c'est de répéter des pensées positives conscientes, donc on le fait consciemment, pour que ça puisse agir sur notre inconscient. Après, ça va pas forcément être ce que votre dentiste va vous prescrire, parce que ça prend du temps, énormément de temps. Peu d'études prouvent leur efficacité, et aussi, on est dentiste, on n'est pas hypnotiseur. Certains peuvent l'être, mais je veux dire, la plupart du temps, les dentistes n'ont pas forcément une spécialisation pour aider un patient avec l'autosuggestion, l'hypnose ou la psychothérapie par exemple. Par contre, ce qui est possible qu'ils vous donnent, ce serait une GRM, donc gouttière de reconditionnement neuromusculaire. Là, l'idée, c'est une petite gouttière que vous allez mettre sur vos dents et ça va empêcher un trop gros contact entre elles. Au début, vous allez mettre souvent, entre guillemets, et votre dentiste va sûrement vous dire, au bout d'un moment, laissez-la tomber 1 ou 2 jours par semaine, et après un peu plus. Si vous gardez votre gouttière, votre bouche, si vous continuez à faire du bruxisme, elle va continuer à forcer. Sauf que si vous avez une gouttière, vous pouvez forcer encore plus. Donc si vous la gardez, imaginons 1 an de suite, et que c'est pas vous l'enlever pendant 1 mois parce que vous l'avez perdu ou je ne sais quoi, à ce moment-là, votre bruxisme, il va être beaucoup plus fort que votre bruxisme d'il y a 1 an, où vous n'avez pas de gouttière et vous faisiez un peu attention. Donc, au début, on la porte souvent, mais au fil du temps, on n'oublie pas de la laisser de temps en temps un peu tomber. Et ça ne veut pas dire qu'il faut l'arrêter complètement, ça c'est à votre dentiste de vous le dire. Et quand votre dentiste il voit que ça va un peu mieux, et que vous vous rendez compte peut-être que vous vous forcez beaucoup moins, que vous avez moins mal ici, à ce moment-là, il pourra peut-être vous dire qu'il faudra un peu l'enlever de temps en temps. Les médicaments, il y en a certains qui peuvent marcher, mais c'est vraiment sur le court terme. Sur le long terme, c'est pas très utile, mais c'est en train de venir. Petit à petit, ça avance. Je pense pas que votre dentiste, du moins en juillet 2023, de ce que je sais, il n'y a pas de dentiste qui va vous dire prenez ce médicament pendant 1 an, vous aurez plus de bruxisme. Bref, en résumé,
Le bruxisme, c'est pas très bon pour vos dents, c'est pas bon pour votre visage, c'est pas bon pour toute votre tête, ça peut vous faire mal, ça peut vous faire très mal, comme ça peut ne rien vous faire, mais ça peut ne pas être très beau. Au final, vous allez avoir des dents limées et c'est dommage. Donc faites attention à vos dents. Votre dentiste, il vous le dira si vous avez du bruxisme, donc vous inquiétez pas, juste allez au dentiste 1 à 2 fois par an, s'il vous plaît. Et voilà, si vous avez d'autres questions, vous les mettez en commentaire, je me ferai un plaisir d'y répondre. Si vous avez des sujets de vidéos que vous voudrez voir, n'hésitez pas à les mettre en commentaire aussi et je ferai au plus vite. Passez une bonne journée.